Tiliẓri tazzayrit, l'ENTV, d tin i d-yeskaddben ass le 13 octobre 2021. Imi d-nnan amussu n ufran iman n tmurt Iqbayliyen, le MAK, d win i yebɣan ad yessexṣer tamurt. Akken twalam, wwin-d setta yemdanen akken ad d-fken tanagit-nsen, le témoignage. Tlata seg-sen ur hen-nessin, ur ɣ-ssinen. Amenzu seg-sen qqaren-as Limam Mexluf n Tegzirt, yeprizenti-d iman-is comme un militant du RCD. Ayagi d lekdeb, mačči d tidet. Limam Mexluf ideqqer-it le RCD, ils l'ont exclu du parti en 2007. 14 n sna yagi ar deffir. Limam Mexluf d win i yelḥan aṭas d ukabar le RND. D'ailleurs, yeprizenti-d iman-is dans des listes du RND à plusieurs reprises. Imezdaɣ akked tmezdaɣ n Tegzirt d wid i t-yessnen, ẓran akken d yiwen i yellan yeqreb aṭas ar ddula tazzayrit. D win i ileḥḥun aṭas akked le chef de daïra, d win i ileḥḥun aṭas akked iǧadarmiyen, d win i ileḥḥun aṭas akked ipulisen, et cetera. Argaz-agi imi qqaren Mexluf Limam, nekni deg umussu n le MAK ur t-nessin, ur ɣ-yessin. Wis sin n At Wizgen, tawacult-is d tin imi qqaren At Wakli. D yiwen i yellan d abandi, aṭas iberdan i yekcem ar lḥebs. Yesɛa 4 neɣ 5 n wagguren deg mi d-yeffeɣ di lḥebs. Ɛawden uɣalen ɣur-s iserdasen n ddula tazzayrit, refden-t, wwin-t, probablement akken ad xedmen seg-s lfilm-agi i nwala deg l'ENTV ussan-agi iɛeddan. Lewhayem timeqqruna, c'est que llan wid t-iwalan di Marseille ussan-agi iɛeddan. Tura balak neɣleḍ neɣ xaṭi ur ẓriɣ ara, mais tewweḍ-aɣ-d la photo-agi seg Marseille, akken tettwalam yesɛa ačamar, d yiwen učamar yesɛan, d'ailleurs yesɛa ccib-nni si ukessar, d yiwen ccib, ibeddel cwiya la coupe-nni n ucekkuḥ-is, sinon même atriku c'est le même. Ma terram lbal-nwen, ad teẓrem c'est exactement le même. Donc la photo-agi ufan-tt-id di Marseille. Wis tlata, isem-is Ṭaher Caref, d mmi-s n Tifra deg Tegzirt, yettidir di Lezzayer tamaneɣt. Akken i ɣ-d-iban, d win i yellan ixeddem deg lkunsula neɣ deg l'ambassade n Lalman di Lezzayer. Akken tettwalam, aṭas n tewlafin anda i yeṣewwar akk d wannay almani di Lezzayer tamaneɣt. Ur nezmir ara ad d-nini kter waya, imi argaz-agi mi qqaren Caref Ṭaher, ur t-nessin, ur ɣ-yessin. Ma yella d tlata nnayeḍ Iqbayliyen, aṭas seg-sen i hen-yessnen: Mass Kamal Cetti, Mass Mamu Sifaks, Mass Muḥ Crif Meddur, d Yiqbayliyen ttnaɣen f tlelli n wegdud aqbayli. Ur ukren, ur nɣin, ur llan d yir medden. Ulac d acu i d-wwin d ttbut fell-asen. Aucune preuve n'a été présentée contre eux. Waran-aɣ-d kan un échange sur Messenger entre Mass Kamal Cetti ak d yiwet n tmeṭṭut di Lisrael, anda ttmeslayen f l'énergie hydraulique, f l'énergie solaire, f les énergies fossiles. Tameṭṭut-nni teqqar: "Je suis esthéticienne." Mmeslayen sur des choses anda ur yestahel ara ad t-awin ass-agi ar lḥebs. Ma yella d Dda Muḥend Crif Meddur, Weqbu, ad ken-ǧǧeɣ ad teslem f acu i t-wwin ar lḥebs. Azul fell-ak, Sifaks. Tanemmirt-ik. Vive la Kabylie, vive le MAK, vive Ferḥat Mhenni, vive la Kabylie indépendance. Win ur nebɣi ara iwet aqerru-s ar lḥiḍ. Vive le MAK. Ur ttagadet ara, ncallah, d Rebbi. Ad ikkes Rebbi ccedda, ncallah, fell-aneɣ. Ncallah, ad neffeɣ leɛtab ar tafat. Bɣun neɣ qqimen, Iqbayliyen ttnaɣen s talwit f tlelli n tmurt taqbaylit, ma d Lezzayer d tin i yeskiddiben, amaḍal s umata yeẓra ass-agi.